Tui nao thŭng pơ kơčĭ anai yơh. Pran ƀing čơđai nao thŭng pơ gah lai. Čang ƀing ta lăk nao. Do you have it already? Hả? Trash bag? No. Mă tŭng ja. There are things that we are going through, like rules and things, but before we do that, we want to sing a song and praise God. And also, we won't have a time to come back here to have a practice. So this is a song we're gonna sing for tomorrow as well. So yeah, so we thank God for bringing all of us here, each and every one of us, and He is the reason that we are here together. It's because of our Lord Jesus Christ that brought all of us here together, and He gave us opportunities, a day and a good weather. I just checked the weather over there. It's like in the 75, so it's pretty cool. So praise God for that, and it's gonna be sunny. So yeah, praise God for that. So I'm gonna sing this song. You said what? Hlâo ƀing gơmơi dơ̆ng phat čô. Tŏh bơni kơ Ơi Adai, iâu laĭ Ơi Adai, čang Ơi Adai tăp hăng tơlơi mơnao, tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni kơ abih bang ƀing ta mơ̆ lăk video gơmơi hrơi anai hŏ, gơmơi phat yua hui pô dja, pô čư̆ hrơi anai. What'd you ask for just now? There is no more for heaven now to give. He is my joy, my righteousness and freedom, my steadfast love, my deep and boundless peace. To this I hold, my hope is only Jesus. For my life is wholly bound to His. I hold, my sin has been defeated. Jesus now and ever is my plea. Oh, the chains are released. I can sing, I am free, yet not I, but through Christ in me. With every breath, I long to follow Jesus. For He has said that He will bring me home. And day by day, I know He will renew me until I stand with joy before the throne. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to Him. When the race is complete, still my lips shall repeat. All the glory evermore to Him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. When the race is complete, still my lips shall repeat. And after that, I think I'm back. No, I think you're 5 foot. 5 foot. Let's make a circle. A circle. Let's be here. So the tubing can go up from, like, 40 minutes to 2 hours, 5 hours, depending on the flow of the lake. And if we do get off in time, we want to go to the swimming hole nearby, so don't take your time tubing. Yeah. I want to go to that swimming hole. Everyone bring your change of clothes, right? Anai anŭn chuẩn bị tơ̆ng nao yơh anai, prăp mĕt ană, tă mơ̆ng klon teh, anai kơ ană ƀŏk kơ djai ñum yơh. Prăp huĭ pơčan nao pơ kơ tlĕ. Anai tơ̆ng lên đường yơh anai, tơ̆ng phat, tơ̆ng nao yơh anai. Pơ kơ ană ƀŏk yơh, kơ ƀĕč, kơ pơkai, kơ djai mơñum yơh anai. Kĕk. Anai, mă tep mă ƀing hăk ai, ta ñu hmâo plam dŏ. Yay. Does this need to be in friction? No. Yeah. Do you grab this one? Anai, teh wet ñu. It's gonna be cramp. You guys good? Anai teh wet. Teh prŏk anai. That's it. Ta dơ̆m čô anai, teh sa dua klâo, pă rơma năm, tơjuh, păn, tơpăn, sa dua pluh klâo, pă, 15 čô yơh. 15 čô anai. 15 čô anai, teh wet anai. Klâo boh teh nao, teh wet 15 čô. Anai weh rai pơ sang djă mơi anai. Tai hơđơi anai mơ̆n. Kơ hăn măng krĭ lĕ hŏ, kơ ƀing ƀĭ krĭ anai. Selena. Mơ̆ng anai teh tai mơ̆n weh sang djă anai čar lĕ anai. Sang djă anai anăn yơh. Anai anăn sang djă, sang vệ sinh. Kơ ƀing ta ƀu thâo kăn lĕ sang djă kĭt kĭt thâo. Sang anai, anai čar lĕ. Yuan lĕ nhà vệ sinh yơh. Đuaĭ yơh kơ ta. Mơ̆ng anai teh tai pơ nao yơh pơ sang djă. Nao djă, nao gĕt yơh. Djăp tơlơi hmâo ñu tai, ñu hmâo hơboh tai, hơboh ñu ngă. Wait, I have to go first. Anai tơlơi čĭ yơh tơ. Boh čĭ yơh. Anai čĭ čal mi yơh anai. Anai tloh. Anai ñu pla kơ čĭ, anai hmâo sơnă mơ̆n. Anai đĭ čĭ anai, anai đĭ thŏng anai, xe tơ̆ng Việt Nam anai. Anai đĭ čĭ anai, thŏng, xe tơ̆ng Việt Nam anai, anai čô. Čô, tahan čô. 15 čô. Kơ boh đĭ ñu 15 čô đĭ anŭn bah. Anŭn rit anai xe anŭn. Ih. Rơ̆ ang ruă ih anai. Ih. Apa? Rơ̆ mă dih, rơ̆ mă keh teng aja. Ih. Mơ̆ng anai dih mă tơlơi dih, mă số 1, số 2 yơh. Số, đi số 1. Số 1, số 1 anŭn lah. Ƀing ñu, ƀing. Ih. Ai, đi thŏng lah anai đi. Biă mă, anai đi, biă mă, anai. Ngăn nó rồi. Đa mơ̆n trŭn thŏng. Anai lah, kơ đĭ nao pơ čĭ, nao pơ nao, nao wơ̆t anai đĭ nao. Kơ nao djŏp tui lăng ai nao. Đan wê wê wă wă anai dong. Hă? Đeo anai, đeo anai. Đeo mơ̆ng Ân Khư, đeo mơ̆ng Yang đĭ. anai tơsung anai čih ih tơdơi wă. Ai ñă. Anai kơ čih glŏk. Anai kơ čih. Anai kơ dŏ wai anai lĕ nao čih, ƀu čih. Ih čang, ih ră đư̆ anai kơ pă pă lĕ thâo rŏng. Lui anŭn, đư̆ anŭn dŏ pă, sĕ đư̆ anŭn. Luč blan mơ̆. Ƀơi, ƀơi, lăn wĕ, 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 wă anai, anai. Đây, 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 đây. Ƀơi, glông, glông, tui anai, tui anai. Glông, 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 tui. Anai, wai yơh thâo. Anai, wai yơh thâo. Ƀơi, ling long ôh, wĭt. Ngăn đa wai ling long ôh. Ƀơi. Ôi. Anai mă păt anai, kơ dŭ, kơ năm đan anai čih anai. Lui đa čih. Anai, lĕ anai, kơ lă pô la rồi čih. In 1,000 feet, turn right. Turn right. 5 feet, turn right. Ih rai anai ƀơi anai lĕ? Hă? Ih čang rai anai lĕ? Turn right. Turn right. Turn right. Anai, anai, anai. Mơ̆ tua. Mơ̆ tua mơ̆n lĕ kơ ngŏ anai lĕ. Pă, pă rŏng anai rŏng. Pă rŏng. Ôi, čih anai lăng. Anai truh kơ pơdjai yơh anai. Tai, anai čih anai, lăng čih anai. Hlâo wang mông truh kơ anai. Okay, I think they want us to get going. Yeah, you say you got shorts. No? Ƀon mă ñă kơ sôp mơ̆, kơ čŭt anai yơh kơ.